nang sarkar ni borok buya ani thani bon nog runani abahai bo khomata kre ang bono rang rei chubai manin abahai khomta bo kre ani yago tongmani ganggang sudu norok ni beskang tubi mano bini kostorok nang norok no sai mano phunugui mano abasuksa ani tabu sujora khomata ngi tong bono sai khenare norok ni engko logi te tongkha logi te thanga basabu thakya an busabu thakya gang busai kosto ko tong kathang kakza kathu ka te ma sa ya manang ya hai somayo busa thakya na busa thakya busu thakya busai bu thakya bosor ka chon thibe kya bebono engko tabu norok randini bata jomar jakda bata jomar ba sinaro ni o dinun samane जुदी बरो को खांगा दिगलर का साखरानि सामने ताकबो खुस पता करिखो खाजन ताखोते बुखुसं आं तंग मदो देबरमा नरक नाय तंग लाइबमा टिभि तिनो जगा फाइसकमेन इनके गाबरदि अ जागा गाबरदि खामपार इनके अ बायनिबो मंखे रबिकुना देबरमा बिननगो आं फाइसकबाजे मियां गांका बानो बाजार मालाय खेंखेन साका आननगो किसा फाइने पेकेदि इनके आं तामजिन हायमा तंखा इनके आं मिया द हरं थांगा इनके तिनि फुङा इखेना बिननगो फाइपेख्या তিনি ফুঙাই বিনে নগ ফাইনাই ফেকে ববে কিসা কক সালাইয়া সালাইমানি বিনি নগর গুরিনে বেখা যত প্রবলেম আনো সাবাইখা আং নরকनो ताबुक सानाय केति किसां गांखे आं अजगाव साइनारक मसो नरकनि अबाहाय गोबां मा बरक निजिनि प्रब्लेम न साइमिया केबनो सारागिया केबनो साइबो उंगिया आबाहाय रक तंग तहांखे नरक सरकारनि बरक थानि फनो खनाराना मुसुंखा एबो बरकनो फनो फुनुंना मुसुंखा खे नरक आनो कल खालायमनो काना गुजा मा परिया मासया न करे पदरे पद बियाल खेमा तंगमन आबाहाय रकनो साना मुसुंखांखे नर आनो कल खालायमनो फिरि आं न आनो कल खायिनखे आं नगो फाइ सपायने रां खक्साफन आनो रना नांगिया आनि रां बायने आं थकदावने रकन दफायने नर आनो कल खालायमानो 600090036356 o number call khaigin khina ang nongra phaine norano khoksa puisa rangna nangya norokni problem no norokni joto kostorong na ang borok thani phunungnai ge tini o jaga o obhanyo hingka ang norok photo nugi mankhana ang norokno photo mani bono buja khlaine tan bagir hingka bo kaisana karon o bayrobi kina bo busuk jorati ko kosto mani tong sokjak ma hai bujak ma hai buibai बुफेरे सुफेरे खाइजाक माहाय सकजाक माहाय अबाहायके ओमसो कारे कुतुं सकजाक माहायके बिनि जीवन ताबुक जाला नाङै तंमानि समय आवन बागै बतंमालिया बरक थानि मानुकजाक फाके तिनिनियाव गिति गेसां गांखो जगाव साजां गांखो बिनि खुक्तिन सालायसिनो इनके बाय निन बुं सारिगद द रबिकिना ना के निनि नगो जों खोनामान गांखो निनि नग तो हामिन हामिया आबो दौलो सालायने कि नरकनि नगो একটা বছর না তিন জন থেকে আনি খানা মানে আবুকে দাম বাহাই সাই খানা সব থেকে আনে পুলা আনে বসা থেকে বসা ফের মাংখা বসা ফের বাই কালাঙে আসম মদর গানো আনে বসা থেকে থাকা এগে পরে সুবু থেকে বিনটার দিন না পুলা বসা থিও না পুলা বসা থিও হঙ্গে বিনটার দিন আনে সুব থিও কা একা পরে 4 মাস পরে আনে বসা থিও কা এক লাগাতার বছর তিন জন থেকে Ngaisin terdin tangna orang rikri hingga busuk balo khat thiman hingga ka bos balo gya khoko taklai bosor an buske bosor sukai kho ke buske bosor bo kai khono badam bosor kai khona ka khorok ekta bosor khorok tam borok thuijaknai nokni borok hingga khoroksa borok thima se baksa soijo khlaimiya bosor der bosor bukha kostoman tong hingga ke ekta bosor no tin jona busa বসাই বুসুক থুয়ুং কাকে বরং বুখা বুসু কষ্ট না খানা অনেক কষ্ট আবু যে ইংজানা রকছে সাইমান হাসি যে ইংজাগে রকম কাকে জাতা নক কাহামা দङ বসাবতি বে কাহামনি মা দङ কাহামা সাউই দङ কাকে বরং বুখা यगलाक গিতি কেসাং কাঙ্কা জগা আবুনি লগলগি বিনি বুসা বুসু বুসাই থিমানি আবদ বুখা यगुन दङ নরক বিনি চেহারা বনুগি মান খানা বকান মান সুমানি বমাহাই বরক Bini thani tongi tong hangka bo kaham chumi tong mang kho kaham kani tong mang kho boni nok rong dang norok no phunugan inke te kaisang kangka u busai thrijak mani busa thrijak man busuk thrijak mani porebo bini bokha kasang jangnai bo sasung tongona tabo sasung tong hinke sasung tong mani karani bo o tabuk bini nok hamya teksang bono phungmai sinke tini kangke ang bini nok ungko kisab norok no phungman porebo hangkangke ang bini tikse somosya bini bukhaw kostoman tomarok na norok no tisa khnarwan kisab bini nok nai phelen phadi ingkite kisang kangka gawang ta sunggur ne be khan norok no danga sab phungmang la khanor ler jangnai kha ego nok to bor nukhana bondon nai tangmani o bondon tapon subai gona bondon busingna mani bondon
bondon 30,000 na oi bo afro ko bufur tangman busuk balo khabo bisangka bosor kaisa kha bondon nai tangman 3 pai 3 bera 3 nokhung tangmani a bondon subai ku tabuk do keblo girnai bukuri kha bo sasungsi inge somoy hajra rok do je purmano afur se thangmano inge nin musung te dil hajra thangmaya kosto bo tongla heda inge ti kaisa kan ko ga bini or nukha nor poriska sana nanglia 3 bera wono wa ba khair jang ke yang do 3 de bin tongma kha ke yang ko hanang jak sogui tongkha gite ke sang kan ke o nok kirima singsang kan ka bo pala ko wasur ni pala tongmani a pala bebang yarung ko ungu urisa wine phone tongma kha inge tabuk do nobor phaine wati bu phaine phakyang kan ke do o nok maragya inka horogo jodi na thujak kan ke bo thinen chance Kethi purung kangka sing parabasi phaine phelio engka kobangma borok khobor mano jati gusti rok khobor mano phaine phelio apru derai pai kun lab kori engke obo tabuk bini nok do wati rok do kalayo engke te kaisa ka no bor wati phaikang ka do ban basinai bo thujak rok kangka da nok baksin paisinai tabuk sing jora ka derai sini sikang nok ni bagai tini nukjak phaimen engka bayang nukjak phaichi digisa Ingke norok bai tini bor nukjak man karang ka dere sini sekang kisi sek da tese ragi mana honai norok bai nukjak phaimasi sarkar rok ni borok bai nukjak phaimani bo sak bai thang bukhuk bai saka ano kisa subadi honai saman pore bo suba jagya bagani ano saharka borok ni biskang nukjak phaisinai public rok bai nukjak sinai sarkar ni borok bai nukjak sinai ano haike phano da nukno phainai honai bukhani kokno tini sanan bagai norok bai nukjak phaimani derai pai lab kre ahanya si bini nogo bosor kaisen bising khortam thimani inge tabuk na singjak nai public rok de sigang phaibono suba phaine pilar kongsa kaine o tinon khakang kate serakho haida pilar simi pano a jodi no ongko ongtingke as nogrok sarkar ni nok mana hangka de kisel lernai haini bagai sarkar borok no nungtam sanam musung na public rok nungtam sanam kinin bukhani kosto busuk jorati kosto ke matong abnu kisa ungko public rok no sachi sarkar borok no bukhani tong tam tong sadi an beko tong nan no ga hambia ga sanan ni sori ba hambia tang sanan bo lebro maya bat the songo somo te phali maya ngkan hanse ko sabrun samya nangmaya an busai bagai sinta arbek sinta tangkha masane boromaya bono chonada cinta yabung cinta nge abutam sasine ang bui sabo jani sabo bokhare gero no tangno randin bata mai ko saglai ko so saglai khublu ko tob sajak randin bata phakyana sa dinni nung sajak na tabuk jara khobor sok paye ko angke nung ta nok simida nang nai te kono kisu subajana musungo abu bong nei sata borok nok ronya nung taba ano sahorman karon nung borok no tam sanamusung nok khungsani bagai ang manani musung jamata nor borok phano jotono khair ku pen maya nangai ano bisa subaja de nei acha nai mata nok asol gangkhani ni tong thai jaga te busa butoi se kri khapano nok le nangwang tong nan phano nung de thuya kuble na ku thang tong sak tong nan bagai ne nok kaise sanjau nok kaisa ngte kaisa khangha ojga sanamusung man gangke ani jeta busiman norok chai tongkha nakardi ang ani kok saman chai ka dang norm thana karsana anu bo sapakya ang khanaka ang phainai phakya abu bai kunu kamusugi ang emon bono nok runani khomata bu kre ang sarkar borok buya ang norok thani phunugo simi simano borok ni problem no piri simi mano ang bono rang rui chubai phyok mana jat abahai buya sing ang mana nang kisemi serang ru kisimi seri ruoi absuk jora kisimi se phunugui asuk jora simano ang bini u nok rok no tangai ang khomata kri engka ang obahai kunani bukhak tongui musungui bo ruimeya abahai khomata kri engke tabuk o jaga o sajana engke chairman elakarni chairman roni samung ang jete busimani chai tongkha nakardi ang chairman rok ning kangke jete elaka ro kaisa khawine kaisi chairman chongjagman bini samung kang obon busiwo ajaga ma pori de ma tong tam subidar osubidar joto problem mungthang abno naini hingkangke chairman rok ni daikto ne ang khakau kete kaisa para o jodi no chairman khobor man hoy angka para ni member ni robotongo heda angka member rok bo o member ni samung kang ma ni busiwo sabo nok kore sabo masaya ma ningya ration card kore bata kore pod report kore lama hamia paran lama hamia apti rok no khobor na hingkangke member rok
member no chairman rok khobor ko chairman rok ai ono ko tesak blog level ko onga apti rok samung khai ken oma ke samung sopai samung solu hne ke tabuk gang ko o jaga wo no ko tabu chairman rok member rok phainai phainani dorkar le tongo hai ma tongo ani jeta busi mawo ke tabu su jora no nung sada saka borok no member chairman rok no ano no group haidi manai phaidi ang kosto ko matong na aptruk saka wai tham saka loi segra mano mang sega ni ko tawla so kre himani manan tai sa phaibo ni nanor nan hutong ro manan mahno ke tago ko duibar phaka duibar bunero bakha angka maya no maya nge bui no ta buru mana tai bisa paraman tai bisa ga no lo ang so no kisa phai ma se no no khro khonti pro ba se ma khasu no lor to ma khe be mun ha ula khlanya ne o tar bo soi to ma kha nge waro soi thang ma kha gane angwa pai khagu dala nan kun khom ta krang buri bortang phanya ko manan chawna acha ঠিক আছে ka don na singi tongri sarkar ni samung emon asuk klaibuya no kasha phanyani kasha lama phanyani khub cost ongna kasha phanyani belai khano cost haifana mokol kisa bono bo nai hordi jata suk nai ro sarkar ni jeta podo tongnai ro borok no bu kisa nai hordi muitu ta pokdi taklasi phaipon khalerdi khalisi phaipon tan balerdi tobo kathang tongsini kisardi ento ba three pai rui pai kun lap kri mas ma tong yang ke na singi tongdi borok bor nai no asawi tongdi borok no sadi sawi tongdi borok no salsale mokol kaine runai sopaine ingite kaisa gang ka tabu public rok ta sakang phai sarkar borok ta sakang phai obono bo nasingjak bin bukhaba ke tinin bagi asung sinai norok ni buskango asung koknarak sinai jotonan hambai